Mari mari con pupeñi, con pulamien, con puche, al ketorelu, te va chisungu. Te ulamai, kimafin, rulpa ke bunafin, ka ituafin, te chipu namulkan sumu, chipalupu, gillaton sumu meo. Feita, feipili, rulpa ke buen, ka kimeluen. Wenu, foye. Tayelfe, aguen, huel, purufe, lonco, palicantun, quecha, choiquefe, pefel catun, chuchu catun. Ya Felica Guiño, Peucliain, Tfamo, Hita Guiñe Illatue, Illatun Sumumo Hita Nachamga con Noa Infabula. Tfata Loncolenta Guiñe Che, Hita Ni Sumu Illatun Meumo, Hita Ni Chagua Fiel Che, Café Messi Ni Tani, Uchampuram Kunoa Fiel Tan Illatun Sumu. Fei Mutati, Lonco, Hita Gametani, Asquinto Ni Afiel Tani Puche, Tani Kamelel, Hita Ni Huesal kasungu ni meleno leal. Kame kasungu mlele, feita kame amu payaiti ngiljatun. Fei longkota kimche tati, longkota kemeche tati, longkota norche kafei, longkota newenche. Kon fei disipu troy, feita ni askunu ni afiel longko. Femechi mai, kame as piñay ninien feitichi longko. Nyelon kota pekan kasungumi au kelai. Kinyelon kota welul kasungumi au kelai. Kemichi mai uchampra mau kita ngiljatun sungu. Nienta ngiljatun sungu nyelonko nieta ni mapuche hongol leal. Mapuche hongol leal. Kom tani puche. Trapu au yerfir kom tani pu tokinche mlele tani lof meumu. Kafei. Kemichi mai lonko feita askono niei sumiechi mai kantu pupchigeche kom askin tuniei tani kafe femiechoita askunonia fielta feyentun sungu mapuche ni feyentun sungu Urakin, Kiñe, Epu, Kila, Meli, Quechu, Cayu, Regle, Pura, Ailla, Mari, Mariquiñe, Mariepu, Maricela, Marimeli, Mariquechu, Maricayu, Mariregle, Maripura, Mariailla, Epumari, Clamari, Melimari, Quechumari, Cayumari, Reglemari, Puramari, Aillamari, Pataca, Huaranca.